Lxir ur nettuɣal. Acu mazal ad d-nini ɣef lxir ur nettuɣal? Yiwen umɣar zik-nni, d netta i d-yeǧǧan awal. Ixdem lxir meskin, ixdem lxir aṭas, aṭas. Kra din akk iqqel-as d ixmir. Texṣer nniya-s d ayen kan. Yuɣal amer yettaf ur iẓerr yiwen, ur t-iẓerr yiwen. Weḥd-s kan, am uccen ugemmaḍ-nni qqaren. Netta tura ɣur-s ciṭuḥ n lexla akkenni. Ɣur-s ciṭuḥ n lexla, isɛa dinna tazemmurt. Tazemmurt-nni ihi ssnen-tt akk medden. Amek i tt-ssnen akk medden? S kra n win yeɛyan deg urwiḥ-is. Ad aɣ-inǧu Rebbi, yenǧu lmumen, s kra n win yeɛyan deg urwiḥ-is, mi yegla kan s temrart, ad iruḥ ar tzemmurt-nni ad iɛelleq iman-is dinna. Ayen din i tt-ixedmen, ar dinna kan i ttruḥun. Dɣa tazemmurt-nni ssnen-tt akk medden. Yiwwas ata umɣar yusa-d ar tejmaɛt, wanag iffeɣ akk si ttufiq n taddart. At taddart wehmen akk. A wellah ar d netta ayagi! Mačči d netta! A wellah ar d netta! Ih, tettalaseḍ dɣa mi d-yenṭeq yemmut wawal. Cct! Susmen akk smeḥsisen. Acu sen-yenna? Yenna-yasen: Ay at taddart, tessnem akk tazemmurt-nni-inu. Nekkini tura i d-ned uqerruy-iw gar-aɣ d wass yecban ass-a, tazemmurt-agi ad tt-qelɛeɣ. Tura nekk nniɣ-awen-d akken ma yella win yeɛyan deg yiman-is, ad isegger iman-is, ah! Daymen ad s-tesmeḥseḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ih, ih, ad d-nernu, ad d-nernu. Mazal lxir ar zdat.